Weh, de, de, de. Weh, de, de, de. Iyo. Wah. Sementara di-burning. Di-burning-burning ini, pemirsa. Terlalu rapat, Cok. Ini yang lumayan anu ini. PPGT terus. Lumayan PPGT ini karena besar-besar masih sedikit. Ini, Om Junus. Sekolah minggu ikan baleurun ditunu ke tidak? Sekolah minggu masih diselamatkan. Ah, la kubatu baleurun. La kugoreng lako. Lagi banna jangan hecce. Ini sang hecce. Den pada ado tu bale kulussuran, baleurun. La kukampai batu la mau ini bersembunyi. Mana kalau muncul ke mubuni? Oh. Burning-burning ikan, pemirsa. Oh. Kita sebentar di Panampu ini. Sementara pertunuan bale. Uhu. Keren. Oh, na tae' na dukku te api. Teman tunu. Padukku ji, padukku ji. Kayu ruaya. Misi situ misalnya. Berapa ikan ini, pemirsa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam ekor ini di-burning. Oh. Indo. Indo sudah nol tuh. Indo. Tam tu bangke itu kena itu sela. Udin pe ple. Ele. Masih ada yang menyusul. Ipo dulu mar tu api nina la. Pasti dia sawe lang yung tu pang tapung pung kakai. Mikir-kir ke semilangnya. Ah, tawa mo aja dia. Bisa. Apa tu? Bra. Iyo, bami. Wah, baleurun beli. Bra. Tuan dia beli ke Samelang. Uyam te tuan ini. Diula. Rimba peralok benua. Minor jo, itu. Minor jo. Anu. Perlu tuh. Lagu mo ti timun bale ti. Iya, ko tongan duk ti mai raya na tu Samelang jong anu tu. Oh, nalo mai raya. Lendong tu jo, oh, Samelang. Iko ragu kami. Jagone antun balik isto. Anu mabuk api. Ana lalang warung dia. Tapi taru kanang tu masa bersisik jo. Mana semua? Ore! Yang kau ambil itu, Dek. Susuk tu. Woi. Susuk tu, baka. Oh. Masa te potokna jung pasti den. Lah. Mampu mo. Mampu mo, ha. Nda saki. Ipananang-nanang bare te kena pa. Asu. Begitu caranya mentunu bale, pemirsa. Oh, birak temu. Tanaman tamu. Ini sandal saya itu. Mampu maru. Nah, makanya terlalu banyak kayaknya kan. Di mendapi maru ya. Kan, jadi pakambele bela. Oh, sampai entil juga kan. Iya, pakambele nanti siapa? Kan pindah siapa tayan. Taruh ya. Tadi kopi. Tadi kopi. Umangku tu, oh, iyo raka.